To tangte non het jong social media along labangso alam keklang, la non dobom KSA Inglongpho amephu lapen kongchunbang lapen abarim atum chelangsi hala Mahamaya constituency pen kethurunji mate halabangso along karjap dunji abangphu Bireswar Hanse aphansi ticket pinangji pu CEM Tuliram Ronghang aphan chetongdamsi nanglitum ticket hangpinang pu labangso alam ko-an ahok iklo ne? Aphrangsi non het jong social media along ne theklong lang, pamusi theklong lang. KSA pensi Bireswar Hanse aphan ticket kehangpidam pu kepost theklong. Lasi KSA pen ke isi National Party aphan ticket kehangpidamji ajakong ta ave. Lapen neli kechini ateng ke ticket kepiji ajakong ta bang hala state BJP president mate bang National Party Central atum president halatumsi bang piji. Itum ke la student organization atum pen ke kehangpidamji ajakong ta ave, ma kepiji ajakong ta ave. Muthe CEM sir along kedam nangkok abang ke lalo. Itum ex atum abang aplang klem lapen dam rapet lapen alangliphan kachingki kachethanji alam doplo, dak dunlo. Dak dun pen chingki chethanlo. Chingki chethan ahut lahai alam rich penang pasui pasui adu thek, do ta thek bunelo ta CEM along paridam pensi ticket kehangpidam, mane officially si kehangpidam pu lahai alam thang ta ave. Athe nelitum ke ticket kepiji ajakong ta ave. Lasi komane post it potame hala kepost aphan abang nelitum arju nangkokpo. Athe hala kepost det abang keme pi pusi halaso kepost ma abang kachini kenangsot. Athe CEM ke inut labangso Autonomous Council along ajakong kethenei abang lo. Lasi halabangso ajakong kethenei along nelitum kepaledam lapen mate hala ex atum pen kedam rapet amatsi ticket kehang pakoilok abang chokdetji. Lasi ticket kehangdam pulotangte Autonomous Council a CEM along le kehangdam nangji kali. Ticket kehangdam pulotangte alangtum hon ane state president a BJP along tome hon ane central BJP a president halatumsi hangdam nangji. Lasi lake baseless lake, lasi social media along komane post putame labang ke, kepost abang ke a-out kave pusi ningjeji. Tangte labangso aputhak non labangso alam keklang inglonglo ke nanglitum la KSA Inglongpho atum BJP along tong cherapdun ason tong do-ik ma, labangso alam keklang inglonglo aputhak pi pusi? KSA Inglongpho atum BJP along kacherapdun puke nangli kopi kematha pen nangkarjune. Labang ke KSA Inglongpho atum BJP pensi kam keklem rapji. KSA Inglongpho atum BJP nangketoidunsi klemji. Pu halabangso alam ichet ta ave. Nelitum ke kecheng pen non an tame aphrang tame isi student mate isi neutral organization si ka-maintain. Halaso atengsi keklem kaningje tame halaso atengsi kaningje. Lasi komane nangkejongdun, komane nangkekoidun lake bang ningjebompo lake. Athe isi thetan student organization pulote a responsibility ta thepo. Halaso responsibility along komane kechokche, komane akesung along kacherapdun pen, mane CEM along lam ke isi paklang, kepaklangdam pen, mane photo epak si tok pensi, wala ke KSA, ke BJP a pegidun, halabangso ke koita abang kali. Athe pini arni tame KSA Inglongpho pensi BJP a flex ortan pensi, komane dharna kedun, BJP a banner pensi komane aphan vote kehangpidun puke nanglitum ta media atum ta theklongle pinlang mane. Lasi hala KSA Inglongpho atum BJP pen kam keklem rap, rap, halabang ke rekoi abang ke isi chokchedetji. Tangte nangli pu abang ke, la KSA Inglongpho ke rat sere song pen kacherap ling abang ke ave pu salo. KSA Inglongpho pu alam kali, ahokpet KSA atum ke na rat sere song pen cherap long, ave nangji. Muthe rat akesung kepaklang aphan, rat akesung kepaleji aphan pulotangte KSA pu kali, kaprek kaprek asong tame, mane ilitum government along ilitum ningri nangkok. Government along ke loi pak tame itum pi nangkok. Halaso government along kaningri, halaso government along loi pak pidam pensi latum ke laso KSA atum ke laso party alongsi kacherap kachetudun pidam. Karbok charjulong long. Tame KSA kosonsi nang political party pen kacherapdun thekji ma? Halap ta ilitum matha pamesi ilitum lahai akoi mate alam abang ningje nangji ma pusi matha. Athe pini arni tame pamo hejong nang ningjelo. Itum pini arni tame komane BJP, komane Congress aphansi campaign kepipi, komane Congress, mane komane BJP a candidate aphansi campaign kepipi pu theklongle pinlang, ako neli dobom tame lason klem longle pinlang. Lasi BJP pen kacherap lo KSA Inglongpho pu abang, koi abang lake baseless pusi. Tangte, sir, laso aputhak, laso alam ke keklang ke nangli kipuji pu abang ke totally mane baseless ahok he alam pulo ma? Hok. Ticket keklang, ticket kehang pidam pu alamthe abang. Ticket abang pahang lang, tha laso ticket kehang along KSA si jakong horang ipidunji pu ke ilitum ke adorkar si ave bati. Musi isi democracy country mo aporang le lapong ilitum ta methang ining kehang political party aphan jokpo lalo. Lasi komane Bireswar Hanse ticket kehang dam personally pen pahang dam mang. Athe Bireswar Hanse tame aphrang ke ilitum Karbi Lo Charli Asong along klem barim lo. Halaso klem barim pensi ticket kehang dam asi KSA Inglongpho pensi ticket kehang pi abang chok dia ji lasi labang ke ini baseless lake. Athe bang personally pehang nang, achevan nang, lake bang kam lo. Mo rat support di support peke lake. Mo rat support di support peke lake. Alangli ko-ansi klem thema klem thelo lapen ne non labangso athengno tame ningjepo, ilitum pen an social media along theklong, KSA Inglongpho abang ketang karbok je BJP pen pachirpo pu. BJP pen kepachirpo ta ave, BJP pen kam klemrap ta ave. Mane BJP amei ke thetan thetan alongsi, mane BJP a-banner, BJP a-flex odun tan ta ave, mane campaign keklem pidun ta ave. Lasi non Bireswar Hanse alam angklang lok tame bang National Party aning dok pensi bang ticket kehang dam pahang dam mang. Lata nelitum KSA barim lo. Lasi hadak abang ke KSA Inglongpho pensi ticket kehang pi abang ke, ledam di dia jibon di matha ateng ke.